Здравствуйте. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, вы лично сталкивались с коррупцией? Нет, пока еще нет. Одобряете ли вы проводимую антикоррупционную политику? Да, я всеми руками за. Какие сферы, по вашему мнению, наиболее подтверждены коррупцией? Ну, скорее всего, наверное, МВД. Готовы ли вы дать взятку за решение той или иной проблемы? Нет. Готовы ли вы заявить о готовящемся или совершенном коррупционном преступлении? Да, ну если я буду знать, конечно. Спасибо, до свидания. Саламатсызбы? Саламатсыз. Айтыңызшы, сіз жемқорлықпен кездесіп көрдіңіз бе? Жоқ. Сіз жүргізіп жатқан жемқорлыққа қарсы күрес саясатын мақұлдайсыз ба? Иә, мақұлдаймын. Сіздің пікіріңіз бойынша қай сала жемқорлыққа шалдыққан? Кез келген мәселені шешу үшін пара беруге дайынсыз ба? Жоқ. Дайындалып жатқан жемқорлықты қылмыс туралы мәлімет беруге дайынсыз ба? Дайын. Саламатсыз ба? Айтыңызшы, сіз жемқорлықпен кездесіп көрдіңіз бе? Сіз жүргізіліп жатқан жемқорлыққа қарсы күрес саясатын мақұлдайсыз ба? Әрине. Сіздің пікіріңіз бойынша қай сала жемқорлыққа шалдыққан? Ол жағын нақты айта алмаймын. Кез келген мәселені шешу үшін пара беруге дайынсыз ба? Жоқ. Дайындалып жатқан жемқорлықты қылмыс туралы мәселе беруге дайынсыз ба? Мәлімет. Жоқ. Рахмет, сау болыңыздар. Саламатсыз ба? Сау болыңыз. Айтыңызшы, сіз жемқорлықпен кездесіп көрдіңіз бе? Қиын сұрақ. Былай кездескен шығар. Сіз жүргізіліп жатқан жемқорлыққа қарсы күрес саясатын мақұлдайсыз ба? Әрине. Сіздің пікіріңіз бойынша қай сала жемқорлыққа шалдыққан? Ау? Сіздің пікіріңіз бойынша қай сала жемқорлыққа шалдыққан? Политика. Политика? Бастықтар. Кез келген мәселені шешу үшін пара беруге дайынсыз ба? Кез келген мәселені шешу үшін пара беруге дайынсыз ба? Жоқ, тұрмаймын. Дайындалып жатқан жемқорлықты қылмыс туралы мәлімет беруге дайынсыз ба? Иә. Сау болыңыз, рахмет. Саламатсыз ба? Айтыңызшы, сіз жемқорлықпен кездесіп көрдіңіз бе? Сіз жүргізіліп жатқан жемқорлыққа қарсы күрес саясатын мақұлдайсыз ба? Мақұлдаймын. Сіздің пікіріңіз бойынша қай сала жемқорлыққа шалдыққан? Жоқ. Кез келген мәселені шешу үшін пара беруге дайынсыз ба? Дайындалып жатқан жемқорлықты қылмыс туралы мәлімет беруге дайынсыз ба? Яков Ченков, рахмет.